Jestem. Jestem. Mówi się jestem. Ty, masz to zapalić? Już wziąłem. Dobra, wezmę jeszcze tego. Oddaj. Oddaj. No już oddałem. Wziąłeś 3. Ty, wypiłem piwo. Ty. No, naprawdę. W bufecie. Telefony. I co? No nic. Telefonują. Ja nie telefonowałem. Myślę sobie, co będę telefonował. Dostałem tylko koło telefonów. Dobrze. Głodny jestem. Zjedz coś i daj mi spokój. Kiedy nie ma co? Co to jest? Siekane mięso ekstra. Gdzieś pan kupił? W sklepie. W jakim sklepie? W zwyczajnym, oddaj. To jest jedzenie dla psów. Jak to dla psów? Non plus ultra. Pokarm uniwersalny. Przeznaczony dla zwierząt domowych. No właśnie, że będę jadł. Znaczy ja cię zabraniam. Zjeść? A czemu nie? Jeżeli ci nie zaszkodziło do tej pory. No. Czemu nie jesz? Bo ja nie jestem pies. Nie chcę herbaty. A kto mówi o herbacie? Mamy coś lepszego. Jak na taką uroczystość przystało? 12. Czemu ciemno? Gasi się światło o północy na Nowy Rok. Taki zwyczaj. Napijmy się. Na ten nowy rok. No. Ty. Komu to wszystko? Na co? A dzieci? Zbudujesz dom, zostawisz dzieciom. Dla dzieci! No ale komu to zostawił? Swoim dzieciom. Aha. Ty, a jak się to skończy? A nie skończy się, czemu ma się skończyć? No to jak to tak? Bez końca? No chyba bez końca. Bez końca mówisz. Ty, no to po co był ten początek? No. Zadajesz mi trudne pytania. Wszędzie ciemno! Na korytarzu też. O! Świeczka się zaraz dopali. No, świeczka się zaraz dupali. To jest dowcip. Co? Nie podoba ci się? Nie. No może ja ci się nie podobam. A co to jest ten wasz Chrystus? Ty mi go pokaż. Wolność? Jaka jest ta wasza wolność? Co ona znaczy? Ja znam tylko jedną wolność. Jak nie muszę do roboty iść. O! Ja w niedzielę jestem wolny. O coś. Co? Jeszcze wiesza.
Samobójstwo to święte prawo wolnego człowieka. Podyktuj mi wobec tego. Napiszę za ciebie. Jak zaczniemy? Droga żono Droga żono, i wykochane dzieci, wieszam się. Wasz kochający ojciec i mąż. Podpisz. Wszystko będzie dobre i prawdziwe. Praca da chleb, a prawo da wolność. Bo wolność będzie prawem, a prawo wolnością. Czy nie o to nam chodzi? Czy nie wszyscy dążymy do tego samego? A jeśli mamy wspólny cel, jeżeli wszyscy myślimy o tym samym, to cóż nam przeszkadza? Wrócisz! Już nigdy nie będziesz niewolnikiem. Ani ty, ani twoje dzieci.